tiempo para pensarlo, más te tenés que convencer. Se derrotó a la adversidad con la cordura como debe ser. Contra el miedo y el silencio, contra la desilusión, contra la razón. Que respira los aires del sur. Un horizonte comienza a pintar los colores de otra juventud. Una estrella fugaz en el sur resplandece sobre el cielo azul, su destello de mágica luz. Heredero de un tiempo que arrastra la necesidad. Emociones que vienen y van. Venga, venga que hoy se juega esta camiseta buscando goleador. Venga a ver cómo la luna toca de primera y aparece el sol. Primavera comienza a asomar y junto a tu esperanza. Los diablos vendrán. Vamos, Gatito. Fantasía, Cachito. Bien, Cachito. Otra fantasía, Cachito. Bien, Cachito. Meta cabeza, Cachito. ¡Bien, Cachito! ¡Revuelva el bolillo que viene el premio! ¡Bien, Cachito! Bueno, pero tiene razón, tiene razón. Cuando el hombre tiene razón, el señor tiene derecho a estar cansado. Inspire, expire, si quiere puede tomar un poco de agua tranquilamente, Cachito. ¿Tomar agua, profe? Por supuesto, el agua es nuestra y no se la lleva
nadie, cachito. ¿Usted quiere, profe? Bueno, le agradezco. ¡Ose! Pará, pero esto es el detonante. ¡Mira hacia adelante! Sí, profe. Usted ya triunfó en Inglaterra. Ya sabe que tiene que besar la gloria, que tiene que ser el mirante del balompié. ¡Una estrella! ¿Qué digo una estrella? ¡Un ídolo, cachito! ¡Eso, cachito! ¡Un ídolo! ¡Prohibido fallar! ¡Prohibido caer! ¡Eso, cachito! Bueno, bueno, vamos a comenzar con la jugada de pizarrón. ¿Jugada de pizarrón, profe? Dígame. Jugada de pizarrón, cachito. Dígame, profe. A ver si la memorizó bien. Jugada número uno. Jugada número uno. La número uno es la fundamental. Estilo Lucio Cáceres y... ¡Za! Estilo Lucio Cáceres. Se va, se la lleva, y se la llevó nomás. ¡Bien, cachito! Se la lleva dentro del centro de la mente todo el mundo y nadie lo ve. ¡Bien, cachito! Arriba, arriba. Jugada arriba, número dos, acomódemela bien. Sí, profe. Número dos, cachita. ¿Cuál atento. Dos? Estilo Justicia Uruguaya y... ¡Za! Estilo Justicia Uruguaya. Se va lenta. ¡Bien lenta! ¡Eso, cachito! ¡Bien, cachito! ¡Bien, cachito! Tercera jugada, esta es para despistar al contrario. Bien, bien, bien. Alerta con esta, ¿eh? Estilo Guillermo. Stirling. Estilo Guillermo Stirling. Sí. ¿Dónde estoy? ¿Qué hago acá para dónde voy? ¿Dónde estoy? ¿Qué hago acá para dónde voy? ¿Dónde estoy? ¿Qué hago acá para dónde bien, voy? Bien, cachito, viene el pedo, bien, cachito. Gracias, profe. ¿Cómo se encuentra, cachito? Ahí estoy muerto, profe. ¿Pero cómo? Pero... No, más, me está matando el entrenamiento, profe. ¿Usted para qué juega, viejo? Yo juego porque me gusta jugar, ¿qué está mal eso? Al señor le gusta jugar y al señor se ve que le gusta morfar. Pero ¿sabe una cosa? Le falta mucho para aprender todavía, botica, fantasía. Te amago para acá, salto y me ataco un cabezón, ¿no ves? Claro, sí me falta. Yo quiero jugar, profe. Nada más que eso. Jugar. Jugando es que aprendemos tantas cosas, soñando como simples chiquilines, que el mundo nos regala su sonrisa al tiempo en que florecen los jazmines. Jugamos el partido de la vida y a veces lo jugamos confundido. Para el equipo y así es como se encuentran los caminos. El hombre solitario está en la cancha, depende de su fuerza y valentía, ganándole de a poco a su egoísmo, venciendo a la temible hipocresía. Levantar bien la cabeza, jugando y escuchando a los de al lado, y así será el partido que comienza, jugándose en el borde de un tablado. Sí, profe. Perdóneme, profe. Vamos a ver, la jugada de pizarrón. Dígame, profe, la que quiera. Última jugada de la noche, cachita. Última jugada, profe. Atiéndame, esta es para ver cómo se saca definitivamente al rival de encima, vieja. Bien, profe. ¿Entendió? La jugada se llama George W. Bush. A ver cómo la resuelve. Estilo George W. Bush. Exactamente, a ver. Cachita. ¿Pero qué hace, anormal? ¡Es una pelota, no es un planeta, viejo! Pero, ¿quién se cree que es Rambo? Ahora, bajamos de cuenta que está en la tribuna. La tribuna. Mira ahí la gente. La gente. Todo mirando, su bien. Mi bien. Sus a mí. Me llamé. La hincha. La hincha. Estamos entonando el maravilloso todo. Himno de nuestra institución que dice... ¡Ahí viene! ¡Los escucho, profe! ¡Se viene! Mira. ¡El Fútbol Club! Es ¡increíble! ¡Salud, profe! Con el hambre de vencer, por el triunfo y el laurel.
patriotas a jugar. Pensar con actitud que la historia nos llama Uruguay Fobal Club. Uruguay Fobal Club. 17 camisetas que aquí están. Vamos el cuadro que tenemos que ganar. El partido contra la resignación. Hay motivos para pelear con dignidad. No jugamos para hacernos millonarios, ni soñamos con viajar a Dinegol. A pesar de qué país donde jugamos, por muy poquitito no se fue a donde leyó. Por poco zafó. Queremos que pronto renazca ese día en que la gente recupere su alegría. Y en la noche cualquiera brindaremos, sí señor, por el triunfo del amor, por el cuadro más querido, sin llorar por lo perdido, buscando ese gol de un tiempo mejor. Bienvenidos a la sede del Uruguay Fútbol Club. Y del hambre de sus jugadores, a más de 100 años después, se marcharán y llorarán por los rincones. Chao, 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 adiós. Un saludo cordial, brindamos con este canto final. Aunque algunos no lo crean, nos hay que entrenar para jugar, siempre buscando por los caminos de la igualdad. Y una vez más, la actualidad viene apagando y viene mostrando su novedad, novedad, novedad. El Cachito López López Madariaga es la estrella indiscutible de este club. Es el puntero más temible, más veloz, impredecible. Peligroso como conflicto de la salud. De chiquito yo jugaba en el potrero, con el hambre de ganar y de triunfar. Y aunque parezca una ironía, muchos niños de esta vida contra el hambre juegan siempre la final. Hay que enfrentar a ese rival para salvar así la niñez de nuestro Uruguay. Enfrentar. ¿Qué partido se jugó en el mes de octubre? No es por nada y no queremos pizarrear, pero en el arco del futuro, despacito y sin apuro, sanguijuela te la mandamos bien a guardar. ¡Ah! ¡Ah! Amenaza como nunca una bacteria, peligrosa y asesina al atacar. Y no es la única, señores, ya que hay más de un asesino, sí, que se niega y que no quiere declarar. Ya va a llegar, ya va a llegar el gran momento en que se le acabe la impunidad. Y así vendrá, y así será, por esa madre que aún esperan por la verdad. Verdad, verdad. Pero miren quién viene, el nuevo presidente del club, don Tabaré Mamá Márquez. ¡Deportistas! ¡Festejen! ¡Bienvenido, presidente! ¡Bienvenido! ¡Y ya lo ves! ¡Y ya lo ves! ¡Gracias, muchachos! Por favor, permítame la campera. ¡Y ya lo ves!
aflojen, muchachos, aflojen, por favor. Don Tabaré, mire, con todo respeto, ¿no? Con los compañeros del club hemos elaborado una pequeña lista de necesidades básicas para que no nos olvide. Atentamente los escucho, como quien contempla el horizonte, pues detrás del Negro Monte está clareando una vez más. ¡Festejemos, deportistas, que tiemblan los eucaliptos, los robles y los bonsai! ¡Bien, Tabaré! Tabaré, no te me olvides que este cuadro te ha apoyado. Celebramos tu victoria, brindamos a tu salud. Agradezco vuestro apoyo, desde ya me comprometo a bregar por el futuro y por la gloria de este club. Bien, Tabaré. Bien, bien, Tabaré, no te me olvides que yo estoy desocupado. Pobrecito. Te daremos una mano cuando llegue la ocasión. Tabaré, sin compromiso, yo te dejo esta cartita. Aflojaré, compañero, ni que fuera el rey Mechón. Tabaré, somos de un grupo que apoya la ecología. Protegemos las ballenas a orillas del Olimar. Precisamos un dinero para así cubrir los costos. Tabaré, no le dé bola y mándalos a mudar. ¡Ah, Tabaré, Tabaré! Tabaré, yo tenía un tío que era primo de tu abuela. Iban juntos a la escuela. Mire usted qué novedad. Imagínatelo los dos, Tabaré, mirá. Qué dolor ese recuerdo. Hoy te pido un favorcito. Algún cargo en la enseñanza. Por el árbol familiar. Tabaré, no te me olvides que hace un tiempo fui a tu casa. ¿Y este? De la fábrica de pastas, el alegre tallarín. No, ¡tallarín! ¡Tallarín! La verdad no lo recuerdo. ¡Te llevé 50 ñoqui! Algo en el correo, seguro vino a pedir. Tabaré, yo soy artista y fui a pescar al lado tuyo. ¡Y no te vi! Te presté 4 lombrices para poder encarnar. Muchas gracias, compañero, pues su gesto fue muy noble. ¡Quiero un cargo para el sobre o la Comedia Nacional! Y ellos son mis monaguillos. Venimos sin compromiso para dar la bendición. Con el nombre de tu esposa, Tabaré, ya la quedaste. Por María Auxiliadora, una colaboración. Tabaré, si no te embroma, te damos el redoblante. Ya que con los Diablos Verdes te animaste a tocar. ¡Eso! Y a cambio de ser presente en la noche de los fallos, para nuestra batería, una mención especial. Tabaré, yo estoy cansado de dirigir a esta murga. Parece que el director se nos quiere acomodar. ¿Qué pretende que yo haga manteniendo el mismo cargo? Un lugar en la intendencia de director general. Yo les pido me comprendan, no es tan fácil la tarea. Apoyar a este cuadrito con la angustia y el estrés. Tabaré, te comprendemos y ubicados te planteamos como mínimo salario. ¿Cuánto? $2,000 por mes. muy bien, muy bien, pero antes de este cambio, otra era la historia. Y al Cachito López López le pasaba lo siguiente.
Cachito, Cachito, llegó este sobre para vos. ¿Un sobre? ¿Para mí? A ver. Señor Cachito López López Madariaga. A través de esta carta le informamos que desde Inglaterra el prestigioso equipo United Westerfield Manchester está interesado en su pase. ¡Chao! ¡United Westerfield Manchester de Forlán! Le enviamos un boleto de avión para concretar la transferencia. ¡Me salió el pase! ¡Me tengo que ir! ¡Me tengo que ir! Madariaca, y vamos a jugar un futbolito con la mamá. Mamá, ya estoy grande para el futbolito. ¿Ma qué me dice? ¿Qué me dice? Mamá, debo partir. Justo mamá. Ahora que tengo los tatarines pronto. Justo ahora, mamá. Justo en el año electoral. Justo ahora, mamá. Me voy. ¿Dónde eres? No llore, mamá. No llore. Mamá, al fin. Se me dio, me compró el Manchester. Ah, con que andas comprando Manchester. Desde dime de que es fan de Muñoz y Sonsol. Oh, Sonsole, Sonsole mío. No, mamá, no. ¿Para dónde te vas? A Inglaterra me iré. A la pucha, pero la Margaret Thatcher me va a cambiar. No, mamá, ¿qué dice? No, mamá, no, no. No me queda otra opción. ¿Usted me habla en serio? No lo puedo evitar. ¿Y ahora yo qué haré si me faltas tú? Cuando un hijo se va, nos obliga a entender que la vida es así y ya no hay para atrás. A su tierra para ir a jugar con el rubio ese. Ah, ¿con qué, mamá? Con el David Beckham, rubio de Generato de Monosuduales. Tomá, gol de la mamá. 1-0. 1-0, chupate esa mandarina. Saco, saco, Va, sí, decime una cosa. Te vas con la dama de hierro y acá tenemos a la Merca Barbato, a la Glenda Rondane, a la Mabel el Lolo. Mírala ahí. Gol de la mamá, gol de la rom. Venga, Ruñón. Terminó el partido, vuelta de mirar a la mamá. Mamá, mamá, escuche, mamá, escuche. Voy a ganar mucha plata, mucha plata. Cachito, ¿te pensaste que te hablaba en serio? ¡Mira, col! Me vas a tener que dar 1000 euros por mes. ¿O te pensás que no te salís y me lo regalan? Está bien, mamá. ¿Por qué no piensas cómo sería su vida en la Inglaterra? Piensa, hotelice. ¡Qué partido difícil de jugar! Tomar la decisión, patear ese penal. Tendré que adaptarme, mamá. Tendré que adaptarme. No te imagino.
imagino, no te imagino, cachito. Chao, mamá. Cachito, cachito, cachito mío. Una vida nueva, cruzando las fronteras, rompiendo el cordón con su país. Su alma solitaria, deambula por la niebla, de un sueño que ambiciona y fantasea, que lo lleva a ser feliz, ser feliz. Y hoy estoy lejos de casa, pero cerca de la gloria. Yo me siento un extranjero, yo soy parte de esta historia. Jesús Gentleman, señores. Soy un hombre muy distinto. Ya no quiere tomar mate. Tomo el té siempre a las 5. Y pensar que no hace mucho se codeaba con el hambre. Hoy comí salmón ahumado y hasta tengo un rodo de chambre. Ten cuidado con la fama. No me importan sus consejos. Soy el nuevo Mr. Cachet. ¿Dónde habrá quedado el viejo? Nadie queda libre de caer al ruedo de este tipo de apariencias, tentaciones y dinero en este mundo. Resulta culero, Mr. Cachet. ¿Cuánta gente cambia por forma inesperada? ¿Cuántas falsedades nos ensucian la cara? Solo importa la fachada. Porque ya no importa nada, nada. Oh, ¡hola! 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 ¡Cachito! ¡Mama! ¡Soy yo, tu mamá! ¡Oh, mother, mother! ¡Hello! ¡How are you! ¡Aquí, cachito! ¡Oh, mother, mother! ¡Macachito, ya hace como 10 meses que te estoy buscando! ¡Oh, yes, yes, mother, yes! ¡Ven, sabe una cosa que tengo en el muchacho del club que quiere saludarte! ¡Parle, parle! ¡Cachito! ¡Epa, epa, epa! ¡Mr. Cachet! ¡Cachet! ¡Mañana tenemos la chorizada! ¡Oh, the choriz! ¡The chinchulina de chato! ¡Mucha intimidad! ¡Oh, yes! Ahora me voy para el coafer. Después me voy a poner un tatuaje en el homóplato y una caravana a la axila derecha. ¡Qué lindo! ¡Allí esta noche salgo a cenar con una modelo piripipicacá! ¿Y cuándo entrenás, Cachito? ¿Entrenar? ¿Qué es eso? Ah, disculpe, chicos, pero me acaba de pasar a buscar la limusín. ¡Bye, bye, bye, bye! ¿Qué? Lo vino a buscar la novia. ¿Ma cómo se llama? El limusín, ¿no? ¡Cachit! ¿Vas a abandonar a tu novia uruguaya por una tal limusín? ¿Por qué no pensás en tu noviecita del barrio? Una chica buena, pura, trabajadora, lempita, una muchacha de hogar. ¿O acaso no te acordás cuando la conociste? Piense, piense, cachito. Cachito. Cacho. Hola. Hola, Chachi, ¿qué estás haciendo? ¿Cuántos recuerdos, mi querida? Cachito. Oh, Chile. Cachito, ¿tienes asma? Chile. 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 Lo siento mucho. No te quiero ver más. ¡Uy! ¡El partido! ¡Tengo que jugar el partido! ¡El partido! ¡Ah, hueca, alegre, salida de la mano! De Uruguay a player, cacho, madre que se fila. Listen to the hooligan saluce. Ordinario y grosero. Sengue, sengue. Vamos pelando las chausas y rumbeando pa'l boliche para ver a nuestro amigo. El cachito en Inglaterra, mientras que por esta tierra se define otro partido. Solo, solo, solito, que en Inglaterra me puedo arreglar. Soy una estrella, soy un virtuoso, nada me impide que pueda triunfar. Pobre cachito, se ve que no entiende y le cuesta aceptar que las distancias siempre se acortan cuando tu tierra te empieza a llamar. ¡Ring! ¡Aló! ¡Cachito! ¡Mamá! ¡No puedo atender la hora! ¡Estoy jugando un partido importante! ¿Pasa algo? Y que faltan 20 días para las votaciones. ¿Y? Que hasta el sordo del 12 dice que gana el frente. ¿Lo qué, mamá? Que hasta el sordo del 12 dice que gana el frente. No escucho, mamá, no escucho. ¡Vos también estás sordo! ¿Ma qué dice, mamá? No te olvides del sordo ni de tantos otros más que se ven venir un cambio y se niegan a escuchar. Corren desesperados de tu casa hasta el canal.
prensa no encuentran la manera de poder disimular. Parece que en esta vuelta no lo pueden evitar. No hay debate ni entrevista y se la tienen que bancar. Cuando sobran los motivos no es preciso hablar de mal. No hay discurso más creíble que el de la necesidad. 15 minutos. ¡Faltan 15 minutos! ¡Vamos, Cachito! ¡Cachito, acá faltan 15 días nada más! ¡Soy el mejor! ¡Soy una estrella! ¡Cachito! ¡Un ídolo! ¡Un ídolo! ¡Eso, Cachito! ¡Un ídolo! ¡Prohibido fallar! ¡Prohibido caer! ¡Eso, Cachito! Y así cayó en su red. La gloria lo envolvió. La apariencia pudo más. Lo escuchó a su corazón. Al igual que tanta gente. Tarde, Cachito, nunca es tarde. ¿Sabes una cosa? Ayer se juntaron en la Avenida del Libertador y estaban todos los artistas y la gente, Cachito. Pero me faltaba usted, chiquito. Mejor escuche lo que la mamá le grabó. Nunca es tarde, Cachito. Nunca es tarde para volver, papito. Nunca es tarde. Urgente, por favor. Un pasaje a Montevideo, Uruguay. Escuche, mamá. Voy para allá, ¿me escuchó? ¡Que voy para allá! ¡Eso, Cachito! Vuelve el Cachito nuevamente a su país. Será por Londres, por Bruselas o París. Cruzando mares va encontrando por ahí a un montón de compatriotas que lo empiezan a seguir. La caravana va creciendo en su emoción. Por Buenos Aires, Porto Alegre o Asunción. ¡Volvemos! El 18 nos podremos encontrar. Se entreverá la esperanza con la gana de cantar. ¡Aproche la varilla! Un sueño que hace un tiempo no podía ser. Pero por suerte todo cambia y ya lo ves. ¡Todo cambia! ¡Volvemos! En el tiempo más sensible y más cercano al corazón. Mire qué locura, cuánta gente. El teatro independiente con el canto popular. ¡Todos juntos! Suenan las guitarras victoriosas y en la voz de Cita Rosa. Este es triunfo de Uruguay. ¡Se pudo, Alfredo! ¡Se pudo! Comienza a despertar y es el sueño de los diablos. ¡Vamos, el cuadro, vamos! ¡Cachito! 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 ¡Que hoy se cumple el carnaval! Ahora sí, dejamos el banco de suplentes para ser los titulares de esta historia, como los versos que anidan en nuestros recuerdos. Quebrando la cintura y la razón, pájaros del tiempo. Porque llegó la hora de ser, y los de afuera son de palo. ¡Al túnel, muchachos! ¡Llegó la hora! ¡A romper la red! Thank you.
esta final entre todos no la podemos perder. Se juega por nuestros niños y hay que poner dignidad para que venga el trabajo y así vencer la pobreza. No hay que cuidar la chacrita, sino cambiar la cabeza. Dejar volar con libertad. Abrirle el paso a lo nuevo y comprender que esta final se juega en nuestro suelo. Más que mirarlo de afuera, hay que sentirlo de adentro. Y así el país con su gente podrá ganar este encuentro. Será, vendrá el tiempo de la gente sembrar, cambiar. Al fin este presente viajando hacia el futuro por la felicidad, así como el poeta transita el carnaval, la alegría llegará por las calles y avenidas, se entrelazan utopías, el tiempo de la ilusión reverdece junto a vos, recostado al mar, el tiempo con su esperanza navegando en su red. Reconcluyó la partida. Cuando la voz se comienza a quebrar, al bajar de un tablado, cuando la luna ilumina el pasar, este tramo de vida solo nos queda al partir la canción de otro adiós que palpita sobre una serpentera. Sale por los rincones de esta gran ciudad. En esta noche de tanta emoción, cuando la nostalgia llega al corazón y la fantasía brota en el papel, en la simpleza, la evocación y el deseo de convencidos que un nuevo destino se puede alcanzar. ¡Ah! Por los años que vienen dejamos nuestras ilusiones para que la familia uruguaya se vuelva a encontrar. Se despide una murga que canta en su sueño de niño. Siempre habrá de cantar en la izada.
Este tiempo van los diablos cantando por este Uruguay. Van los diablos por otro febrero, van los diablos. Te abrazo sincero, van los diablos cantando por este Uruguay. Ay, con profunda emoción, este cuadro se aleja, entonando el adiós. Ya se termina, por la tribuna viene asomando la garabía. Se van los diablos y de repente última jugada, ya está en el área la sensación de felicidad. Se van los diablos y en los descuentos las ilusiones de los que sueñan con un país que abre la ventana, porque amanece con el perfume de otro mañana la suerte de nuestro Uruguay. Con profundo.